700 сидтонӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстонӕй баххӕст кодтой бӕстӕйы ӕфсӕддон тыхты рӕнхъытӕ. Республикӕйы сидтон къамисы ӕмбырды архайдта хицауады вице-премьер Томайты Ирбег. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сидтонты 15 процентмӕ ис уӕлдӕр ахуырад, фӕсивӕды 65 процентмӕ та астӕуккаг профессионалон ахуырады дипломтӕ. Уый та лӕппутӕн у пайда контракт бафысгӕйӕ. Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕ кӕнынмӕ баззадысты ӕрмӕст ДОСААФ-ы автомобилон скъолайы рауагъдонтӕ. Уыдон райстой ӕфсӕддон шофыры дӕсныйад С-категоримӕ гӕсгӕ. Авиацион клубы 40 рауагъдоны та райстой парашютимӕ гӕпп кӕныны зонындзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ арвыстой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтӕм. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕд ма службӕ кӕндзысты ӕндӕр ӕфсӕдты хуызты дӕр, космосон ӕфсӕдты, национ гвардийы ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады дӕлхайӕдты.